Mơ̆ hră Ơi Adai ñu pơtă. Tơdah yua ñu lĕ, ta lĕ, ta ƀuh ñu ta thâo, ta ƀuh ta ñu, ñu thâo djai ta. Ñu yua brơi, ñu tŭ prăk, ñu brơi prăk, ñu kiăng djai brơi kơ ta. Yơh, yơh. Lĕ sa anŭn, dua gơ̆ mă ƀing wĭt Việt Nam. Đa mơ̆, đa dưi hơdip mơnam blan. Đa truh sa thun, ƀiă djai yơh. Hiư̆m tơlơi mĭn ñu kiăng wĭt anai. Ta ƀuh ră kiăng pơdjai ta, ta wĭt mơ̆ kơ pơthâo ta črê đơi. Kơ lĕ, kơ mĭn. Lĕ anŭn, anŭn problem Việt Nam djai, kơ brô, lĕ. Lah. Ñu mă brô, brô mĭn lăng lĕ kơ. Rô bleo. Rô bleo. Rô bleo, ñu wĭt anŭn ta, anŭn. Ñu wĭt anŭn, ñu mơ̆ tơlơi ruă mơ̆ng anai laih lah. Ñu lah. Tơlơi ruă anŭn, anŭn, yua kơ anŭn tui. Krăn jŏng, krăn pơtih ñu, krăn tơngan kơ thâo gĕt dih tơ̆ng ta. Anŭn ñu wĭt pơtih anŭn kiăng kơ arăng ui, brơi jrao jrai ta, anŭn lah. Samơ̆ rŭ kơ lĕ, ñu lĕ kâo wĭt pơtih, kâo djai pơ Việt Nam tih, djai hrŏm hmâo kơ pơtih, anŭn. Samơ̆ rŭ kơ lĕ anŭn. Anai ñu dŏ ƀơi dŏ ƀah kâo wĭt, wĭt Mi anŭn djai hlâo pơ Mi. 19 hrơi đôč ñu dŏ Mi anŭn lăng djai. Tŏ mơ̆ hrơi ñu klĕ anai. Kâo yơh jang anai. Lĕ pô wĭt pơ Việt Nam, ƀah thăn lĕ kâo. Kâo thăn lĕ kâo, anŭn ta kâo, ta Việt Nam ka mơ̆ tơlơi rơngai, kơ kiăng wĭt anŭn hưt mơ̆ črê ta, kâo đa rui hơt leh mơ̆. Khă rơngai, khă rơngai tŭ mơ̆ tĕ anŏ ƀôn sang tăm iăng kơ ta anŭn phara lĕ anŭn. Mơ̆ thê mơ̆ anŭn. Ƀuh ta mơ̆. Anŭn iăng mơ̆, kâo dŏ lĕ. Ta djai. Anŭn kâo lĕ kâo. Ră tam ră, ră năm ră, djai hơdip pơ čar Mi anai. Hơdip lĕ Việt Nam ôh. Lĕ kâo čar Việt Nam ta, nung djuai ta, plơi pla ta khăp. Ta kiăng lĕ. Lĕ arăng dŏ arăng mŭt, kơ ñu anai băt kơ ih lĕ djai tơmai. Arăng mơtô lĕ, ih lŏt pơ anai. Pơ anai năng lĕ lŏt ñu djai. Lah. Ih lŏt năng khăp djai. Arăng mơtô ta, lĕ năng, lĕ kơ Mi. Đuaĭ pơ kơđa lĕ. Ta hơdip, ta glaĭ pơ Việt Nam, ta hơdip, hơdip pơ, ta ƀu dui, ƀơi ta djai jrao lĕ anai. Ta djai jrao kâo, mơ̆ng tơlơi gơ̆p Mi mơ̆ thâo. Prăng mơ̆ thâo. Djai thâo, lĕ thâo. Đang lĕ dân Việt Nam sŏk. Đang djai jrao anŭn ƀlŏr ngă anai. Mă anai pơanăp lĕ, tui ta ƀuh lĕ, dân ñu ƀu djai, ba ta kơ ta lu. Lah. Yua kơ mơi mơ̆ sang. Kâo mă tin tức mơ̆ng công an lah, tin tức ƀơi Facebook lah. Ƀing ja, ƀing ta anŭn mơ̆ čih. Čih kơ Yuan lah. Đủ mày, mày lấy đất của tao, mày phải trả lại chứ. Čih tơlơi đủ mày đàng hoàng ƀă lah. Lĕ anŭn ñu ƀu djŏp anŭn ñu. Công an ñu čih wĭt tơm. Công an čih anŭn, trời ơi, ñu laĭ. Ở đây á, ñu laĭ. Các ông muốn trả lại đất đai á, thì cũng dễ thôi, ñu laĭ. Đấy, ñu laĭ. Samơ̆ ană ƀôn sang cái này, người dân ở đây á, thích uống rượu, thì cho nó một dĩa, là một chai rượu, đấy là có lẽ xong à. Đấy, ih mơ̆ mă ră ta lơi ta tui anŭn. Ta mlâo mă. Anŭn ta pơhiăp tơlơi Yuan, anăm čih ča ƀơi Facebook, anăm čih ča ƀơi, anŭn, ta thâo čih kơ ta čih, ta thâo čih anăm čih. Găp arăng djik wĭt kơ ta dơ̆ng. Hai ƀing ta či djik kơ arăng. Arăng djik kơ ta. Samơ̆ anŭn kâo lĕ čô Thuan ŏng rai mơ̆ ŏng dlăng anŭn kâo čih anŭn mĭn anai ƀơi. Mơi brơi abih, mơi abih lĕ kơ arăng. Anai čăm kŏp anai, anai jing anŭn sao wĭt lĕ anŭn, kơ pioh lĕ anŭn. Pơ anŭn gơ̆ nao nao lĕ kơ tê anŭn. Lĕ yơh ha, kơ lĕ, ƀơi quốc hội Mỹ yơh. Mă, yơh, yơh. Anai ta ƀuh ră anai lu, ană ƀuh sui thun leh hiư̆m pă ta, arăng tơ mă bruă kơ ta anai, leh dơ̆ng hiư̆m ƀơi. Ta dŏ tơgơ̆n yua sui thun leh, ơi yơh. Yua dah lu mơnuih ayŏng adơi ta dŏ pơdih, ta pô leh, ta pô dih, pô dih, pô dih, ta rŭng ai mơ̆. Rŭng kơ lĕ, rŭng yua tơlơi tơnap anai ta rŭng. Dah ta hmâo tơlơi rơngai kơ tăm rŭng anai yơh. Yua dah ta bruă pơ Mi pơ ih anai mơi dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆, hmâo prăk kơ ih dưi ngă lah. Ƀu hmâo prăk ih ƀu dưi ngă sa mơta kơ ôh. Ih ta mơ̆ anai, mơi kiăng chạy luật sư quốc tế, kiăng kơ ñu pô brơi kơ ta. Ih ta mơ̆, mă lâo anai, kơ ông luật sư anai. Anai ñu nao pơhiăp rơta ti Geneva dih lĕ. Mông ñu nao anŭn 6000 prăk. Tui anŭn 40000 prăk. Mơ̆ mơnuih ủng hộ anŭn ƀiă đôč. Anai. Pơm čem ta dơ̆ng lĕ, pơm čem ñu dơ̆ng lĕ. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp prăk mơta ñu anŭn, sek kơ ñu anŭn, 5000. 6000. Ƀuh, djơ̆ mơ̆. Yơh. Ta brơi ta pơgop pĭ păng ta jing sa kah, ta hmâo prăk. Mơ̆ng kah hmâo prăk jing. Ta hmâo prăk. Anai pô anai, anai pô dih, pô dih, anai pô dih. Ta mă bruă ñu thâo anŭn lah. Hội đồng, hội đồng Đêga anai. Brơi ta pơgop anai ta mă prăk. Hội, anai anŭn, hội đồng Đêga anai. Yua kơ bruă anŭn yơh, ñu kiăng pơƀut abih ƀing ta. Tơdah abih ƀing ta pơ anai lĕ 15000 mơnuih trừ hĭ čơđai. 3000 wơ̆t. 4000 tơ čơđai. Trừ ƀing tha 2000 wơ̆t. Ai dŏ mơ̆ kơ ƀing ta, anai ai 10000, 11000, 12000. Mơ̆ ƀing rĭm ƀing ta anai lĕ gơ̆ mă bruă. Brơi wơ̆t, ha blan lui lu, rơma prăk tŭm lah, ăt đu mơ̆. Tơdah ta ha pran. Anŭn yơh, anŭn hội đồng Đêga anai ñu kêu gọi. Ñu chia từng khu. Khu 1 là Kon Tum, khu 2 Pleiku, khu 3 Ban Thuột, khu 4 Kơk Hô, khu 5 Dak Nông, tơ ƀing Bơnông. Mơ̆ng khu anŭn ñu quản lý mă ƀôn sang ñu ƀôn anŭn. Yua khu 2 ta lĕ, ƀing Jrai Pleiku ta, Jrai Čơđeo, Jrai Plei Kli, Jrai, thâo lĕ lu Jrai. Đại diện anai anŭn yơh, quản lý, ñu đứng ra tổ chức theo hệ thống từng nhóm một. Tức là kah hă ta lĕ quận trưởng, tỉnh trưởng, xã trưởng anŭn lah. Ta ka ƀu dưi lĕ bruă anŭn ôh. Ta ka ƀu mơ̆ dia. Anŭn ta lĕ nhóm. Nhóm Plei Kli, lĕ ngă kŏ ñu. Dưm čô ñu. Pô yăm tha ñu, pô kơiăng ñu, pô tổng thư ký, pô prăk pă čô. Rĭm kơ nhóm pă čô, pă čô, pă čô. Nhóm Jrai Čơđeo, pă čô mơ̆ ñu. Nhóm Jrai, anŏ gah, anŏ Plei kơ lĕ, anŏ pơtơbuan dih, pă čô mơ̆ ñu. Dah anŭn lah. Ƀing anŭn ñu quản lý, sa ñu mơ̆ sa čô pô yăm tha ñu pô pĕ la. Amăng rơma djuai ana anŭn, či lĕ lĕ Đêga. Hội đồng Đêga. Hội đồng lŏn ia Đêga. Čih tơ Yuan anai anŭn. Hội đồng lŏn ia, yơh, tơ či hội đồng Đêga. Dân tộc Đêga. Đấy. Anŭn. Sa yơh, čư ta anai mơ̆ tơña anŭn ta hĕt. Hră mơar, tŭ mơ̆ hră mơ̆ čih. Kar lui laih, Đêga soh anai. Yua kơ duy nhất á, Đêga. Lah. Mơ̆ng anai tương lai mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ơi, tương lai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ sem gru ƀơi đa yua biă ñu. Ăt mông anai, ăt tŭ djă sem gru kơ rơman anŭn mơ̆. Mông anai. Ƀiădah sem gru anŭn, tơng trưng Prăng ñu brơi kơ ta. Lĕ tơng Nguyễn Văn Thiệu ta nŭk anŭn ăt ñu mă khăn gru anai mơ̆, ñu pơƀuh. Kar hăng ñu lĕ anŭn là phong trào đoàn kết các sắc tộc. Sem gru anŭn mơ̆n anai. Kar hăng sem gru anŭn mơ̆. Samơ̆ ñu hmâo ñu anŭn đŏm biă. Pơ khăn gru mơ̆ng Prăng đưm dih ñu hmâo ñu hơi lăt lăt biă, kơ dŏ biă pơ kâo anai. Pơ sem gru ƀing hơnai, sem gru phrâo hơnai lĕ sem gru đa ană čư̆ anai anai, lĕ ană čư̆ anai sem gru kâo pơkăl, đa lĕ sem gru kâo mơčăm, sem gru hiư̆m anŭn. Wah, ñu anai, arăng lĕ anŭn lĕ, djơ̆ sem gru ră lĕ anŭn. Khẩu hiệu. Khẩu, đúng rồi. Huy hiệu. Huy hiệu. Anŭn. Huy hiệu đôč. Kơ tổ chức ñu anŭn lĕ, khă, anŭn yơh, huy hiệu ñu. Thì một cái nhà thứ mười loại. Mười một. Huy hiệu mười một. Asar, anŭn, blan, lĕ kơ yŭ, anŭn khăn tah, lĕ mơ̆ tơjuh črăn. Kŏ, hăng mriah. Tức là tơjuh boh tỉnh ta đưm hlâo dih. Đó là hiệu kỳ, là lĕ hiệu kỳ anŭn. Hiệu kỳ. Hiệu kỳ. Yua lĕ kơ, yua lĕ kỳ. Yua kơ. Pơ tơ kâo lăng mơ̆ng pă pă ơi, pơ kâo lăng mơ̆ng phim tài liệu đưm dih anŭn Yuan anai pơdah anŭn ñu yua phun rơnŭk phrâo đưm dih anŭn sem gru anŭn kâo ƀuh djă đưm, sem gru kâo rơman anŭn thŭn kơ̆t ñu rơbiă ñu. Ih dơr mă. Kâo rơman anai ñu rơbiă dơ̆ng mơ̆ng năm 1946 tơ dih. 46. Ƀơi sem gru pơ anŭn, ơi mă tuôt tơ kă ƀă tlôn ñu hiăp anŭn sem gru thŭn kơ̆t ñu rơbiă ñu anŭn. Sem gru ê lĕ anai, anŭn sem gru Human Rights. Anŭn. Organization. Pô anŭn lĕ anŭn hmâo blan anŭn hmâo ê lĕ anŭn čuh črăn anŭn hla mik hla mriah hla kơñi anŭn. Đây là Hiếu Kỳ, Human Rights. Hiếu Kỳ. Cái tổ chức Human Rights. Ăt ñu hmâo Hiếu Kỳ ñu mơ̆n. Tui anŭn. Leh kơ gah mơčăm, ñu hmâo Hiếu Kỳ ñu mơ̆n. Samơ̆ djơ̆ lŏn, djơ̆ hla kơ ană Đêga. Hla kơ ană Đêga ăt dŏ djă hla kơ kâo mơ̆n mơ̆n. Tui anŭn. Anŭn ta yua pơ anai kơnơ̆ng hla kơ kâo mơ̆n đôč. Hội đồng Đêga yua hội đồng hla kơ kâo mơ̆n. Ta hmâo lŏn ia anŭn kơ ƀing hạ viện, thượng viện, leh ƀing anŭn tổ chức lŏn ia ta pô pơplih. Hiư̆m kơ kiăng hla kơ. Ƀing ta ñu tui duah lăng ngă hla kơ dơ̆ng. Ok, čô. Bơni ơi, kâo abih batri leh. Anŭn hŏ. Ngui kơ tui, đây là, tui anai dêh lĕ jĭ sang kâo, ih rai, ih rai ngui pơ kâo, mơ̆ yơh. Ê, taih mơnŭ ê, dua ê nă bưp mơ̆n ê, nă taih mơnŭ. Kâo tơmơ̆ mơnŭ ñu, djă rai mơnŭ, ih nă biă mơnŭ sang čơ. Lĕ ñu pơnah djruah, ñu čơt mă djruah lơi. Kâo ƀơ̆ng yơh djruah ñu. Ơ, ayŏng ñu. Ê, mă ê klai anai ñu ayŏng, ê. Ê plih anai kơdih, ê plih mă anai, plih mă anai pơkŏn dơ̆ng anai ayŏng. Pap ŏng pơ̆t lăng kâo ƀư̆ lăng ñu. Hă? Ŏng pơ̆t lăng kâo ƀư̆, kâo ƀư̆ ŏng pơ̆t đah anai. Đah leh. Yang pơjăn mơ̆n hă?